Nyei njaev. Hnoi mbuo daaih nyei njaev oc. Wuonv duqv njaev aqv. Hnoi เดือน เดือนเก่า ใหม่ เดือนเก่า วันที่ 2 2 wuonv daic njaev mingh liuz, mingh nyiex. Hnoi deix lungh haih buonv njaev, buonv daaih go haic. Mbuo nyei ga'ndiev hoz naaic. Yie mbuo ih hnoi daaih nyei njaev naaiv. Zanc youz mbuo, zanc youz caux wuov Saan Hin, ninh mbuo buonv duqv njaev, buonv duqv mungh. Korv nzuonx mingh heuc yie mbuo daaih caux ninh mbuo nyei njaev naaiv. Hmuangx yie mbuo taux naaiv lungh muonz zanc 2 โมง liuz, jiez sin dangh hitv naaiv 8 โมง bei, yie mbuo cuotv jauv daaih mingh nyei njaev naaiv. Mingh go nyei oc. Mingh baac se yangh jienv naaiv jauv, cie jauv hnangv. Cie jauv hlo nyei mv baac janx mv bun mbuo niouv cie daaih. Yangh naaiv jauv njang naaiv, ninh gorngv nziex lamh taux 3 mai nyei dorngx mv bei naaiv. Liuz aengx taux, aengx bieqc wuov haav lomc nyei njaev naaiv aengx 300 ยอด naaiv. Wuov jang daaih hnangv naaiv, aengx maaih go nyei lorqc. Lauh haic, duqv camv hnyangx aqv, mv duqv taux deix, mv bung ndau aqv. Wuov zanc loc daaih buonv njaev nyei, janx buonv mingh duqv 3 hnyangx fai, 3 hnyangx ih hnyangx mv duqv buonv njaev liuz, maaih bun buonv mungh hnangv. Laengz zingh aqv, zanc youz mbuo, ninh mbuo buonv duqv mungh daaih liuz, heuc yie mbuo daaih caux ninh mbuo nyiex mungh. Daaih mangc gaax tengx ninh mbuo nyiex duqv haaix nyungc, nyiex duqv norm njaev nyei mba'nziu, mungh nyei mba'nziu fai. Lauh haic mv duqv taux naaiv aqv. O, taux daaih mangc haiz, waav waav norqc jienv maengx wuov. Aa, naaiv nor, da'nqaang zorqv congx aac. Aa, mangc gaax waav norqc wuov, buatc mv buatc mv bei ziux jienv naaiv nyei mv baac. Aa, korv-fiqv daaih hnangv. Hnangv? Mv korv-fiqv naaiv. Aa, daaih buatc camv ni nyungc. O, naaiv mbuo zuqc yiem naaiv buonv duqv duqv saah? Zuqc mingh haav saah? Janx buonv mungh mbuo yiem naaiv buonv norqc saah? Diuh jauv naaiv maaih norqc nyei oc. Maaih camv fai nyei aqv. Buatc nduqc norm aqv. Ok. Mbuo taux naaiv daaih loh, buonv njaev daic mingh ninh mbuo yiem naaiv hlitv. Yie, mbuo taux njaev, daaih hlitv njaev deic mangc gaax. Mbuo hlitv njaev mangc mangc tengx bung maah. Saan, saan boh njaev nqorngv zoi huaav. Hlo youz, guaan king daaih mangc gaax. Dauh saan, saan nyei youz, saan nyei youz, ninh mbuo i muoz buonv daaih, maiv haih nyiex mv duqv, zuqc heuc yie daaih nyiex. Dauh mv heuc doix jienv handicap wuov dauh heuc. Doix jienv jangv butv baac wuov cancer, ninh heuc daaih tengx nyei njaih, mbuo mangc gaax naaiv, yie duqv nyanc nyei fai naaiv. O, junc nyei oc. Wuov, yie duqv tengx ninh maeqv mbuoqc, ganh ninh mbuo hlitv daaih duqv ziex mbuoqc nyei naaiv. Ndunh naaiv mv benx sai. Nor deix maaih dauh naaiv jai mbuo buatc dauh jiepv maengx go deix mingh. Mangc daaih mingh naaiv lauh deix nyei, 2 mong 3 mong daaih taux ninh mbuo lorqc, mingh aqv. Heuc dangh jiepv zorqv ninh mbuo nyei gaamv huaang-huaang daaih nyei daaih zorqv. Deix naaiv mv benx naaiv naaiv. Dangh ov, yie mbuo hlitv dangh njaih deix, ziux bun mbuo mangc oc. Yie mbuo daaih nyiex njaih, daaih nyiex jienv njaih cuotv, nyiex duqv buo baan aqv oc. Biei nzunc loh, bienh duqv biei nzunc nzunc aqv. Ka'laaih nyiex jienv njaih cuotv. Buo nzunc faqv, kuqv mingh niaa. Meih, naaiv daaih mingh horpc naaiv njangx ndau maiv loh. Naaiv yie mbuo nyiex njaih nyei jauv lomc se hnangv nor oc. Naaiv nyungc ndiangx naaiv mbuo buatc hnangv nor naaiv, ndiqv zuqc naaiv ninh haih bouh mbuo nyei zaux jiez sin nyei, mbuo m'nqorngv zuangx njiec ndau mingh oc. Naaiv duqv ziex nzunc daaih hnangv nor, nyouh yaac nyouh, wuotv yaac maiv nauv. Kaav deix maaih i dauh, yietc dauh nyei yietc buix gauh nyiex nyei oc. Nyiex duqv mbu'ziex nzunc naaiv sai naaiv? Buo nzunc nzunc oc. Bienh duqv buo nzunc nzunc loh. Mv dauh henv jiex nyiex hniev jiex, zuih zaux zuih ninh ganh nyiex nzengc. Mbuo yie naaiv, Denali Highway oc, Highway 8 wuov. Mv benx yaangh oc. Haaix dauh mingh ndaangc maiv loh. Nyiex jienv orv, hingh loh, yietc dauh yietc buix nyei, gaux nyiex nyei oc. Huv haic maaih yietc dauh maaih i nzunc, i buix nyiex. Naaiv diuh jauv yaac janx bun niouv cie oc. Maiv bun niouv cie daaih ninh mbuo zuqc nyiex cuotv taux huaav domh jauv. Naaiv mingh huaav domh jauv 2 mile. Mbuo mv dungx huaang oc, manc-manc mingh oc. Mbuo maaih lauh nyei. Lauh ziouc daaih taux huaav ziepc jauv. Maaih camv-baan nyei bienh, manc-manc mingh mv dungx huaang oc. Zuov deix doic. Mangc gaax naaiv dauh nyiex jienv jai njaih, muz nyei m'nqorngv nyei nyaqv wuov, nyiex jienv cuotv. Yie mbuo bienh zungv gaengh duqv yietc buonc jauv naaiv, caux mingh huaav cie go gau, mv baac zoux buo baan. Bienh faaux taux ndau ndaamv-jauv an jienv liuz, aengx njiec daaih, aengx bienh deix. Saan caux Zaangc Youz mingh ndaangc aqv. Saan gauh henv. Saan gauh henv deix ninh mingh ndaangc. Ninh mbuo i dauh nyiex kouv hoz, ninh mbuo i dauh nyiex hniev gau. Heuc yie mbuo daaih gau zuqc tengx ninh mbuo nyiex heng nyei dien hnangv, ninh hniev deix ninh ganh nyiex. Dauh manc-manc deix mingh aqv. Dauh naaiv se nyiex duqv norm njaih m'nqorngv, muz nyei m'nqorngv lorqc, se nangh hlo la'haaix dauh naaiv. Baac hniev nyei lorqc. Nzaeng nqorngv jorng nangv nyei lorqc. 50 inches nyei nor yiem doz. Wuov nyungc wuov nyei yietc maengx jorng zungv mv dongz loh nyungc. Uv naaiv, buonv muoz naaiv zeiz henv nyei mienh naaiv gengh hnangv nor duqv nyanc ov naaiv. Maaih zanc youz caux saan henv, zeiz nor hnangv nor duqv nyanc ov. Saan naaiv jiex wuov, henv nyei dauh. Yie mbuo maiv ninh mbuo nor hnangv nor duqv nyanc lorqc naaiv. Maiv siaa oc. Laengz zingh Tin-Hungh aqc bun ninh mbuo i dauh. Ninh mbuo zungv daaih bueix duqv i muonz naaiv saah. Friday hnoi ninh mbuo daaih, liamz hnoi, วันอาทิตย์ naaiv hnoi ninh mbuo buonv duqv hmuangx aqv liuz, call heuc yie mbuo daaih caux ninh mbuo nyiex, tengx ninh mbuo nyiex naaiv, daaih taux daaih zungv tengx nyiex mv duqv haaix nyungc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun ninh mbuo i dauh camv-camv nyei, bun ninh mbuo henv nyei, dieh hnyangx aengx buonv. Ninh jaiv taux naaiv daaih hitv dangh hitv kuonx, ga'jaiv daaih an nzoih ndau, mv dauh aengx mbenc jienv jiez sin mingh lorqc. Ndau bienh daaih ndui-ndui an nzoih ndau wuov. Nzunc naaiv aengx mingh huaav, aengx maaih i gouv nzeiv, longc mbuo daaih naaiv aengx i gouv nzeiv. Buo gouv. O, nzauh loh niaa. Ga'naaiv bienh daaih an nzoih ndau, an jienv naaiv liuz, aengx mi'aqv nzunc naaiv, aengx jiez sin daaih aengx mingh. Yie mbuo ih hnoi nzuonx lov a'hnoi nyiex gorx orv kouv nzengc. Ziangh hnoi nyei lungh ndorm zanc 7 โมง keng nyei dorngx daaih, ziangh hnoi yangh jauv aengx taux lungh muonz 6 โมง se daaih dingh se daaih ziangx. Nyiex gorx mbai nzengc, hmuangx daaih kouv gorx bueix njormh daaih haiz sin taux mbai nzengc mv haih dongz. Ih hnoi ih ndorm naaiv mbuo cuotv jauv nzuonx. O, naaiv 10 โมง aqv, 10 โมง aqv, yie mbuo cuotv jauv nzuonx oc naaiv. Mienh muoz aengx guetc nyei Alaska mienh muoz mangc gaax mv deix dorngx naaiv mbuo zieqv duqv nyei fai? Lauh haic, mv duqv taux mv deix dorngx duqv camv hnyangx haic aqv. Daaih taux buatc haic nzauh hnyouv huaang nyei oc, mienh muoz-doic aac. Mingh loh. Heuc ndaangc norm naaiv zanc youz caux Saan Hin oc, ninh mbuo i dauh youz ndaangc, hnyouv ndaangc, ndaangc norm cie wuov oc. Mbuo naaiv mbuo naaiv hmuangx za'jienv, mbuo bueix ndau. O, lauh haic, mv buatc deix dorngx haic nzauh nyei niaa. Ninh bun mbuo mangc gaax deix dorngx naaiv mbuo zieqv duqv nyei fai? Mienh muoz-doic aac, mbuo zieqv duqv nyei fai deix dorngx naaiv? Mangc haic hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei niaa. Mangc gaax jiex zorng bung. Wuov zanc mbuo gapv jienv mbiouh mbiouh nyei, yietv taux janx koi njaih daaih liuz mbiouh mbiouh nyei faaux jiex, lomc daaih yiem jiex deix zorng naaiv. Janx guon njaih mingh aqv, mbuo za'naaic mv duqv daaih sekv-sekv nyei. Ih hnoi a'hnoi yie mbuo se duqv taux naaiv daaih liuz, o, gengh haiz nzauh. Hnyangx koi nyei laac, hnyangx mbuo ndaengx daaih oc. Yie hnyangx janx koi nyei daaih nor se aengx duqv, aengx gapv jienv doic naaiv nziaauc, naaiv bueix naaiv lomc nziaauc nyei fai? Bueix lomc nor se maiv maaih lomc lorqc, bueix jiex zorng njang. Ndiev horngz nyei, dauh njaih mv buatc, yiem wuov zanc buatc njaih zouv nzoih ndiev. Hnoi wuov yie mbuo gorngv liuz nqa'haav, buatc maaih njaih deix siang nyei maah. Maaih njaih deix maaih camv maiv laaih, nzaaux daaih wuonh daaih daaih nyanc mv bieqc, faanv nzaaux. Ga'waav mouz, mouz nzueic gau, njiec daaih ga'waav baeqc nzengc yiem jienv zorng ga'ndiev. Snow yaac njiec taux guaax ndaamv zorng nzengc maiv loh. Mangc gaax, ziux jienv dangh taux mbuo camp nyei dorngx aqv. Lamh deix taux mbuo lorqc camp norm dorngx wuov oc. Bieiv wuov oc. Mangc buatc kuh yiem gorn nyei naaiv.